ingiti umega n'ubupiri buri umwumbati nashize je mwisorori ndapfundikira uri hehe ndawubutse umwumbati se mwisorori kandi uretse ko je ngano gushimika je ndakora je fye natajya rero turamusezeye Yesu ashimwe. Yesu ashimwe iwanyu yama yashimwe. Yesu ashimwe nawe. Ubwo tubarire ibikugenza. Cyane ko ndabona nk'ibyoroshe. Bitoroshe byo nibikuraba. Hama we nawe. Bari kurondera ibisumba ngaho ariko si byiza kugendeza amavi hejuru. Ntamureko. Uri kurabona amaboko jeyo. Asa nayi wacu. Ujya ubwenge bwawe burakura neza ubona ubwenge bwawe bukwije neza kuri kirofa mu mutwe wewe ushaka kwambare nuko iyo kweri bona umenga ni ngufinya cyane hewe byo byari bikuzanye ibyo byari bitumye duhagarara ngaha mwiri barabara Jesse nibaza yuko ari ibyo sindiko ndatahura mu mutwe nibyo wakeneye kutubarira nyimba ari ibindi ukeneye kutubarira tugende urehe kudutesha umwanya narinje kubakebura gusa ko gasa rero ngo kavuye urankoroga mu mutwe bitugani weye ora n'ukuri iyo mpuzu n'ukuri irarengeye umva tuko dutakaza umwana kuganira n'aka karofa tugende sha tugende n'icyo kijuju umenga nta bwenge ugira bwo mu mutwe urabakungire twambara uratwambara nka wewe nanje nashaka muhinduke mumera yo hewe uwo muntu yagutumye icyo kibazo ugende umubwira ati uragenda ubishikira babarire ni mwe muyera yagutumye ninde cyane ni kwari gushaka utwumviza amajambo tuvuga nibyo washaka uko karabaye uhomewe nibiki wenye kuri kijuju kimwe cyambere kanura umengo amavuta yo kwisiga nkeka Gira ahubwo nyene ibyo bintu mwisiga ndabasubire yo ewe uyu numutaho uzimvye ibyo bimenye warubizi cyo bya shetani sha yo uragowe banza wirabe guhera kumano gushika ku mutwe uhere kwino rimwe uduga gushika ku mutwe shushu mugezaho ngo tugende turekane kwanza kariko gendana hari yo hemwe nuko bimeze bwawe ndabakozi b'Imana baracari n'igikoko
wumva umeze gute? Shaka kwihagarika. Nakwihagarika nicyo wenda kuvuga ngo numusonga. Mbega basha ngaha ni haragashamba. Umuntu arara. Hajya hepfo hari agashamba. Rabusimbire hajya ndakwindiriye ngaha. Oya. Sinshobora kwijana. Nshobora kwijanayo? Bangirira nabi. Abantu hano ni ku muhanda abantu bose nta na kimwe nta cyubagenda ndakurabira. Tujana. Tujana. Reka nsiga tuno twatsi ngaha nawe nta umuntu atwandura. Bati bitunga byanje tugenda. Saho. Hera rero ngahajya genda hajya aho hari agashamba nta numwe kubona ubona ko ngaha nawe urigira ibi genda hajya nta na kimwe nacuba mu gisagara twamanye na kuja muri toilette nagize ubwoba tugenda aha nawe nturaronka nawe aho uja aho sinagashamba nta numwe tubona aha nta numwe tubona nyarutse Zana umuzigo je nirire shani itahire kiranyishe. Je nta muzigo mfise. Ndiriza ntugende agarangaha. Kumbe bakabaye ururu bwawe. Ndiriza ntugende guma ngaha. Kagomba tuko twirukanka ebana. Ndahogira moya. Jewe umbiriza nishakira umuzigo nirire hama nigire. Umuzigo? Wakabaye ushaka umuzigo kambwira kuneza. Umbiriza kura ningoga kura umpe nirire je nigire. Wirire? Aha nange mfise ugiki. None umwana mwavukiye rimwe ntawuzi. Mwa twavukiye rimwe? Je nta mwana twavukiye rimwe nzi. Musi hehe? Musi. Kama wanje. Umbiriza ningoga kura. Nkuri impuzu nambaye. Kumbe ivyo nivyo wakabaye ushaka. Nyarusa. Nawe ngaho icyo ushaka urakiro. Bisa? Ndabibone neza byose. Aha urabibona neza nta kimwe. Rero impaniriye je nigire. Wirire? Reka nsase ubwo n'igitenge. Sasa. Ya! Urenda Urenda ngaha. Oya umbiriza. Nuva. Premièrement imbabazi. Urabona? Nejo bundi. Kirazira kubona umuntu wari wese ngo mufate ku ngubwe mfate ku ngubwe. Aha akantu gadafise ngo mva wabukisha. Urabona? Ego barunyishe basha. Nibeshe. Hapo kuna rugendo. Urakoze. Marwe rimwe kabiri gatatu. Nagera bunzi. Hewe
wowe gute? Ni sawa? Meze neza. Ego je ndashima no kuba. Nakubona uvuye gutembera? Ego nawe uvuye he ko umuntu ufise isuka n'ibiziriko runo mugoroba? Je nayo mve gukora camitana bino bizirikano twagurishije impene nari nciye kubihitana rero. Bo ndumva ni vyiza no kuwe. Ndabona ko bwije twashaka gufatanya urugendo tukagenda. Nta na kimwe burije ngo tugende. Aho nyene nturengaho mwe mwifuza iki mwebwe namwe amahera asharagiye kurajya urajya uraza amahera je nasavye umuvyeyi wewe uraza amahera je nasavye umuvyeyi wewe he ushira Najewe nkeneye amahera yanje ngaha. Mbiza wa muhungu we aha amahera yacu ushire ngaha tweme turara ubusa muhira ari wowe uri kuraduhena ngo uradukunda Utazi nanje yari. Naje nashira. aha none ndagukunda rega uraza kunkunda Tabara ziriko nyene ivyo tumuhe Tabara yo umusuma w'umuhungu ngo ni ari waza kari kubunga Kumeza hamwe. Ndabakunda mwese. udakunda intuke Duhenda. waraduhenda kaduhenda ngo uradukunda mukama reka ndakubona n'umuvyeyi wawe azovuga ati wewe wahuye n'abana Ego. Reka ndakwereke. mume n'umutwe Mbabariya umviriza ndagukunda we. Nzokurongora. ahera yacu warariye wahimbiriwe iwacu cyo turarusa reka tuhasu ino mbere azo imbere. Muga ujya mbere wanga sana. Abakobwa b'amashatanikazi bimbwa bari banyishe. Ibi byose ni papa yabitumye. Ambesha ngende vuzuruhwa. Ibi byose ni papa yabitumye. Runahi tubwire ukuntu watubeshe tubwire natubarire none reka ndababwire none icyo mushaka ni iki dushaka amahera yacu none mwaje muvuga ko murondera abagabo none nyabahungu twarabaronse wadutegetse kugira iki kwambara impuzu ngufi natwe twarazambaye barihe nabo twari dufise baragiye none mutina baye mwara gukoresha uko nawe naba nene twarawukoresheje ahubwo wowe uri umuntu w'amanyanga ahubwo duhereze amafaranga y'iwacu none ko ata mafaranga afise umva ubu nyene ntarure kabiri mana waduhereje amafaranga y'iwacu ntayo mfise ri nayo ufise sawa nayo ufise urayafise ngaya nta mafaranga ari rakura yo impuzu zanje zose baratwaye n'amafaranga yo nari kwege impuzu zanje n'amafaranga byose biragiye birashegishwa gogo none gabicenza tugira yicwa wari wasigaye dawe nibiki yicwa nubona ingene vyagenze dawe nibiki tegeze icara ndakubwira iyo nyari kugira ibintu byose byari kuba habaye icara ndaba wicwa icara gaha ntunyicare nawe da none nakwicarika ugira ngo yubanga ibintu byose byari kuba none habaye ibiki yasakoshe b'abakobwa baratwaye yarimo za mpuzu zose nari mvuye kugura ivyo byo kura mu mutwe ntumbwire sinkubwire none iyo bavugira ngo bari kwitwara none ntiwijanye wenyene ndakubwira ntiwijanye kandi rero
urumva kandi ibyo kubabwira ngo bambare izitabakwiye si wabizanye ukabivuga nije ko nashaka kwibonera amatako nani ngwege none bakugize iki dawe batwaye yasakoshi n'impuzu mvuye kugura harimo n'amafaranga je sindavyumva nta nagatoya batwaye y'amafaranga yari yasigaye yose baratwaye yose batwaye n'impuzu 500 yose baratwaye reka kuvuga reka kubisubiramo dawe baciye ndazi nyene bagiye reka batwe no kunyicariho bagomba kuniga oya dawe gutwara abahenze ibyo bavuze reka n'ubwenge bwagiye singifise n'ibyo mvugereka ningaho yakora hayo vuga ewe gusa nawe ntibari kubagwanya wewe ugwanya abantu bagwanya dumwe ciyewe bari babiri wagira yari umwe nzi yari umwe bari babiri basi baciye mbwira je ndabakurikira rega sinakomeje kuraba inyene bagiye namba bagiye gutya namba bagiye gute sindabizi kuko naje ubwenge bwaciye bugenda je ngome ndabakurikira 500 byose bigenda uko nyene kwirikira nibo baboronka tutuba tugize itombo